Okay, so I will share my slides. Okay, semua boleh nampak saya punya screen. You can hear my voice. Yes, Doctor. Okay, thank you for the response. Okay, so last week we have stopped until these slides, baseband transmission. Okay, yang mana sebelum ni kita belajar berkenaan dengan formatting process. Okay, and we stopped until this, previously we stopped until this example regarding the sampling frequency, the bandwidth, and also the bit rate. Okay, ini macam saya terangkan sebelum ini bahawa soalan yang ini, example ini pernah beberapa kali keluar dalam final exam. This is one of the example that we frequently ask the students regarding the situation if we sample more than 2 FM. Okay, ini kalau kita sample more than 2 FM, so what happened? Okay, so and then we stop until these slides. Okay, so maybe before we proceed, I will recap again what we have learned from last week. Okay, saya akan refresh again. So if you still remember that in the previous week, we have learned about the formatting process. Okay, yang mana kamu telah belajar berkenaan dengan sampling. Kamu dah lihat tentang proses quantizations, dan kamu juga telah melihat tentang proses encoding. Okay, yang mana ini hasilnya adalah PCM code word. Okay, so if we draw again, kalau saya lukis, saya nak tunjuk sikit lah. Okay, sebelum kita proceed. So remember that we have input signal here. Okay, this is a VMT. This is a V over T. We have the analog input. This is a VMT. Okay, so ini adalah input ke dalam transmitter where we receive analog input. Okay, so remember that dalam kita punya sistem sekarang kita belajar tentang digital system. That means the system will process the data as a digital. Bukan sebagai, dia akan proses dalam bentuk digital, bukan dalam bentuk analog. So that means we need to convert the input signal into digital data. Okay, yang mana kita perlu lakukan proses, tiga proses ini yang dipanggil sebagai formatting. So this formatting process is to change the analog signal into digital data. Okay, so if you see from here, we have the input. So we need to do the three processes. So first we do the sampling. Okay, so sampling means that we will take samples. Okay, we will take samples from the analog input. So that means we're going to change the continuous time signal into a discrete time signal. Okay, so kita akan ambil beberapa sampel, sebanyak mungkin sampel yang possible. So ini adalah, so that means sampling is the process of changing continuous time signal into a discrete time signal, and this is what we call as a pulse amplitude modulation signal, PAM signal. Okay, so we take sample every TS, every sampling time, TS, 2 TS, 3 TS, and so on, dan seterusnya. Okay, and the rules to do the sampling process is using the Nyquist Theorem, where Nyquist said that the sampling rate must be more or equal than 2 FM. Okay, so what is FM? FM here is the message frequency. Okay, for example, here is TM, so FM is actually equal to 1 over TM. Okay,
So now that means this FM, this input message frequency must be the highest input frequency. Okay, so kalau you ada banyak input frequencies, you need to select the highest input frequency. Okay, so if we sample less than 2 FM, they're going to be overlapping of sample signal, sample data. They're going to be overlapping of sample data in frequency domain yang dipanggil sebagai aliasing. Okay, so we need to sample more than 2 FM. Paling rendah, okay, the minimum sampling rate is 2 FM. Okay, tak boleh kurang daripada 2 FM. Lebih boleh, kurang tak boleh. Okay, so after we do the sampling process, we will do the quantization process. Okay, quantization. Remember that quantization is the process of rounded up the sample value to the nearest quantized level. Okay. Quantization adalah proses membundarkan nilai sampel kepada nilai quantization level yang terdekat. Okay. And remember that, for example, here I have, contoh di sini saya ada 4 level of quantization. For example, okay, so this is voltage. Again, this is NTS. So here that means okay. Contoh aja. Okay. So maknanya nilai sampel tadi saya bundarkan kepada quantized level yang terdekat. Okay, kerana nilai sampel ini dia punya amplitude, nilai sampel yang saya maksudkan di sini adalah dia punya amplitude-nya ada pelbagai values. Okay, kepelbagaian values ini menyukarkan proses seterusnya. So that means we need to round it up the values to the nearest quantized level. So bundarkan ini sama ada kita naikkan sedikit ataupun kita kurangkan sedikit amplitude daripada sampel tadi kepada quantized level yang terdekat. Okay, and the number of levels is equal to 2 power of n, where n is the number of bit. So dalam example saya ada 4 level, bermakna saya menggunakan 2 bit. Okay, in my example. Okay, dan ada beberapa parameter lain seperti dynamic range, iaitu it is equal to 2 power of n minus 1. Dynamic range is the number of levels excluding 0 volt. Okay, excluding 0 volt. And when you want to find the resolution, ada satu lagi parameter, resolution ataupun step size. Okay, jarak antara level. Okay, yang mana ini adalah bersamaan dengan V peak to peak range of voltage divide with the dynamic range 2 power of n minus 1. So this is equal to something in terms of voltage. Okay, so sampai di sini masih analog lagi, belum digital lagi belum digital. Ini X, saya buat X in terms of voltage. So resolution ataupun nama lainnya adalah step size, jarak antara level. Okay, jarak antara level. Kemudian after quantizations, okay, after the quantization, we do the process of encoding. Okay, selepas daripada quantizations, kita melakukan proses encoding. Ini mungkin saya letak di sini after here, So we do the process of encoding. So
the third process encoding is that we assign a specific value, a specific code word to each of the sample value. Ataupun mungkin, okay, we assign a specific code word to each of the quantized sample. Sampel yang telah dikuantizekan, kita assignkan specific code word kepada sampel yang telah dikuantizekan. Okay, so in this case, since saya menggunakan 2 bit in my example, that means, mungkin saya guna color lain sekejap. Okay, so that means I need to assign a specific code word to the quantized sample. So in my example, I use 2 bit. That means this I will assign 0, 0 for quantized level 0, 0, 1 quantized level 1, 1, 0 for quantized level 2, and 1, 1 for quantized level 3. Okay, so apabila kita gunakan 2 bit, maka susunannya adalah 00, 01, 10 dan 11. Okay, so if you see from here, that means I will assign, okay, maknanya kalau kita ada 2 bit dalam saya punya example ini, pada kebiasaannya most of the time we assign the smallest values, the smallest codes for the lowest level. Pada kebiasaannya kita assign dengan kod yang paling kecil untuk level yang paling rendah. Ini kebiasaannya. Tetapi dalam practical cases, dalam real world scenarios, ada pelbagai kaedah untuk assign the code words untuk quantized level yang tertentu. Okey, ada pelbagai kaedah, tetapi untuk memudahkan pemahaman kita dalam subjek ini, juga seperti apa yang dinyatakan dalam buku Wayne Tomasi, biasanya kita akan assign dengan 00 pada level yang paling rendah. Lebih mudah. Okey. So that means I start from below, the lowest level, 00, 01, 10 and 11. That means the quantized sample here will be assigned with 10, 11, 10, 01, 00, 01. Okay, so that means after encoding, I'm gonna produce code words, okay, which is like this: 10, 11, 10, 01, 00, 01. Okay, so inilah yang dipanggil sebagai PCM code word. So sekarang dia sudah jadi digital data. Okay, so output daripada encoding ini, encoding proses ini dipanggil sebagai PCM code word. Okay, and for your information, ada satu lagi tadi saya lupa nak terangkan bahawa kedua-dua proses ini berlaku dalam apa yang kita panggil sebagai ADC, analog to digital converter. So kamu akan nampak beberapa, nanti biasanya kalau kamu baca dalam buku, kamu akan banyak lihat perkataan ADC. So this ADC is actually analog to digital converter, where this is in the transmitter. Okay, ini ada dalam transmitter yang mana tugasnya adalah untuk menukarkan analog signal kepada digital data. Okay, manakala dalam receiver pula kita akan ada apa yang dipanggil sebagai DAC, digital to analog converter. Dalam receiver akan ada digital to analog. Dia terbaliklah. Okay, dalam transmitter kita nak tukar analog kepada digital. Dalam receiver akan ada komponen yang dipanggil sebagai DAC, digital to analog, nak tukar semula kepada analog. Remember, the job of receiver is to convert the received signal into the original signal. Okay, so kembali kepada sini, maknanya saya telah menghasilkan PCM code word. So ini adalah dalam bentuk digital data, yang mana dia adalah in terms of logic numbers. Logic 1, logic 0, logic 1, logic 0.
dia belum ditukar kepada bentuk signal, pulses, belum lagi. Okay, and another thing is that we can see from here, so you see from this code word, this is what we call each of these, 2 bit, setiap 2 bit dalam saya punya example ini dipanggil sebagai simbol. Okay, simbol nanti you akan lihat, iaitu dia adalah number of bit, berapa banyak satu simbol ada berapa banyak bit. Okay, so dalam saya punya example, saya menggunakan 2 bit untuk setiap simbol. Ini dipanggil sebagai simbol, ada beberapa simbol. Okay, so now, okay, selepas kita menghasilkan digital code word ini, iaitu PCM code word, now the issue is, how can we transmit this PCM code word? Macam mana kita nak hantar PCM code word ini? Okay, kerana dia masih dalam bentuk logic numbers. Okay, so kalau you lihat, sekarang isunya adalah, okay, now the issue is, how can we transmit this digital code word from the transmitter? Okay, so ada 2 pilihan, sama ada kita nak hantar secara baseband transmission ataupun bandpass transmission. Okay, baseband transmission means that we transmit in a low frequency transmission. Okay, biasanya kalau baseband transmission, kita akan hantar secara menggunakan wired. Okay, menggunakan wired. Pada kebiasaannya untuk baseband transmission, kita menggunakan wired transmission. Means that we need to convert the digital data into digital pulses. Okay, so sekarang kita perlu tukar digital code word tadi tu, okay, PCM code word tadi, kepada bentuk electrical pulses. Okay, pulses ini dia ada perubahan voltage. Okay, yang mana pulses ini ada perubahan voltage. Okay, so kita perlu tukar kepada electrical pulses. So how to do that? So inilah datangnya topik yang ini, baseband transmission. Okay, so sekarang kita bercerita macam mana kita nak hantar digital, macam mana kita nak hantar PCM code word itu ke dalam medium. So we need to convert the PCM code word into a electrical pulses, perubahan voltage. Barulah kita boleh masukkan dia ke dalam medium. Okay, medium di sini dalam bentuk wired transmission, sama ada copper ataupun fiber. Okay, so dalam baseband transmission, baseband adalah frekuensi asas. Okay, kalau you baca dalam literature books, dia bermula daripada 0 sehingga beberapa kilohertz. Okay, beberapa kilohertz. So dalam konteks ini, kita tidak menukar frekuensi asal daripada input. Okay, berbeza apa yang kita belajar dalam AM sebelum ini, dalam analog system yang kita belajar sebelum ini, yang mana kita melakukan proses modulation with analog carrier, where after the modulation process, we translate the low frequency into higher frequency. That one is what we call as bandpass transmission. We translate the frequencies. But for baseband, we are not we don't convert the frequency. We are not translating the frequency. We are using the original frequency from the input. Okay, kita tidak mengubah suai frekuensinya, kita menggunakan frekuensi asal. Okay, so dalam case ini, biasanya kalau baseband, pada kebiasaannya, kita menggunakan baseband transmission untuk penghantaran menggunakan wired medium. Okay, yang mana dia punya signal itu dalam bentuk electrical pulses. Okay, so how to convert the PCM code word into electrical pulses? There are many options that we can use. So we can use a line coding. Okay, so line coding ada pelbagai, ada banyak. So ini antara contoh line coding itu, satunya adalah non-return to zero NRZ, return to zero, phase encoded multi-level binary. So ini semua
dipanggil sebagai line coding. Ini dia punya nama umum. Nama umumnya adalah line coding. So line coding ini ada macam-macam. Okay. Yang kamu akan lihat nanti ada beberapa sahaja dalam nota ini ada beberapa contoh line coding. Okay. So this line coding converts the digital code word ataupun PCM code word ini kepada bentuk electrical pulses. Okay. So kalau kamu lihat di sini kita ada input PCM code word iaitu 101010. So now we want to convert it into electrical pulses. Okay. So if you see the second here, ini adalah PCM code word. Yang first adalah PCM code word, and then this picture, the second picture here is the PCM pulse. Okay, ini adalah PCM pulse, tapi ini dipanggil sebagai unipolar. Okay, unipolar PCM pulses. Yang mana kenapa unipolar? Kerana dia cuma ada positive voltage sahaja. Dia cuma ada satu polarity sahaja. Manakala untuk gambar raja di bawah ini, okay, ini dipanggil sebagai bipolar. Bipolar PCM pulses. Okay, yang mana dia akan ada dua polarity, positif dan negatif. Okay, so kita ada dua options itu. Okay, dan kalau kamu lihat kita punya input itu cuma ada dua kemungkinan sahaja. 1 and logik 1 dan juga logik kosong sahaja. Okay, kita cuma ada dua state saja, perubahan logik 1 ataupun logik kosong. Itu je. So adakah kita nak menggunakan unipolar pulses atau bipolar pulses? It depends on the application, bergantung kepada applications. Okay, so kalau bipolar maknanya dia ada dua level. So ada positif polarity dan juga negatif polarity voltage. Ini contoh. Ini baru sebahagian ni, sikit je ni. Okay. So saya akan terangkan bahagian di sebelah kiri. Yang paling asas adalah yang sebelah kiri. So mungkin kita boleh bahagi dua. Okay. So pernah ditanya a long time ago in the exams about these signals where we give you the input and you need to produce the output waveform. Pernah ditanya seperti itu. Okay. So ini adalah contoh-contoh PCM waveforms. Okay. So apabila kita telah convert kepada pulses, itu dipanggil sebagai waveform. Dia punya terma dia adalah waveform. Kalau dia dalam bentuk 101010, dia dalam bentuk code word. Okay. So macam yang saya lukis tadi. So macam mana kita nak hasilkan daripada ni So 10101010 kepada ini adalah code word kepada pulses ataupun dipanggil sebagai waveform. Gelombang. Okay, gelombang penghantaran. Okay. So apabila kamu melihat dia adalah bentuk waveform, dia adalah signal yang dihantar ke dalam medium. Okay. So if you see from this example, ini boleh, kalau tak faham boleh tanya. So kalau kamu lihat dalam example, kita lihat satu-satu gambar raja di sebelah kiri, where we have the input here. Okay, we have the input here is PCM code word yang ini. So we have the input PCM code word. Now we want to convert it into digital pulses. Okay, yang pertama kita boleh lihat kalau kita menggunakan NRZL. NRZ stands for non-return to zero low. Non-return to zero level. Ini ada dinyatakan di sinilah. Penerangannya ada sebenarnya. So tapi saya akan terangkan, saya cakap sendiri. So non-return to zero level. So this is, kalau kamu lihat perkataan non-return to zero, bermakna dia tidak kembali kepada kosong. Non-return to zero, tidak kembali kepada 0 volt. So untuk non-return to zero level, this is if you see from here, for input logic 1, the output will be positive output voltage. Input logic 0,
negative output voltage. Logic 1, positive output, negative output. Input logic 1, positive output, positive, negative, positive. Ini adalah non-return to zero level. It is according to the input either logic 1 or logic 0. Okay, kalau logic 1 outputnya positif, logic kosong dia berada pada negative voltage polarity. Okay. And if we look the second type of line coding, jenis yang kedua, non-return to zero, M for mark. So NRZM, apa yang berlaku adalah akan berlakunya inversions setiap kali ada input logic 1. Okay, setiap kali ada input logic 1, maka akan berlakulah perubahan polarity pada output. Contoh kalau kamu lihat ini first input logic 1 okay, di sini dia letakkan positif. Ini pelajar selalu bertanya untuk bit yang pertama kita nak letak apa sebenarnya? So kalau tanya saya, starting point, you can assume the starting point. Ya, starting point ini sebenarnya boleh assume untuk kes-kes tertentu. Contoh macam NRZM. NRZM ini dia berlakunya perubahan polarity setiap kali ada input 1, input logic 1. Okay, so adakah kita nak start daripada negatif atau kita nak start daripada positif? It doesn't matter. Okay, tidak ada masalah. Kalau ini contoh kalau sebelum ini maknanya dalam contoh ini maknanya sebelum ni adalah mungkin dia adalah ini so dia setiap kali ada input logic 1 dia berubah polarity. So, kalau tanya saya, sebenarnya tidak ada masalah untuk kita memilih bit yang pertama. Kerana yang NRZM ini dia melibatkan perubahan polarity. So kita nak start dengan yang mana? You can define on your own. Okay. So dalam kes ini dia letak starting dengan positif. Okay. Dan the next input bit is 0, logic 0, so no change, tidak ada perubahan. Untuk NRZM, hanya jika ada input logic 1 barulah berlakunya perubahan polarity. Jika ada input logic 0, no change, kekal sama. Okay. So kalau you lihat input logic kosong, no change. Input logic 1, change polarity from positive to negative. Another input logic 1, change polarity to positive. Then input logic 0, no change, no change, no change. And then input logic 1, change polarity from positive to negative. Again, change polarity to positive, no change, and then change polarity to negative. Ini untuk NRZ, non-return to zero mark. Okay. And then we have the third one is non-return to zero space. So ini untuk non-return to zero space ini, dia terbalik daripada mark non-return to zero M. Okay. Yang mana dia akan berlaku perubahan polarity setiap kali ada input logic kosong. Okay, setiap kali input logic kosong maka akan bertukar polarity. Input logic 1, no change. Okay, contoh di sini. Okay, starting point kalau kamu lihat dia start dengan logic 1. So logic 1 sepatutnya tidak ada perubahan daripada sebelumnya. Okay, so dalam kes ini dia assume sebelumnya adalah negative voltage and then kekal sama, input logic 1 kekal sama. So that's why kalau pelajar tanya, you can define on your own for the first bit. Boleh, tak ada masalah. Okay, kerana input logic 1 dia sebenarnya kekal daripada sebelum ini. Okay, so the next input is logic 0. So logic 0 we need to change the polarity from negative to positive. And then input logic 1, no change, tidak ada perubahan. Input logic 1 again, no change. Then input logic 0, change polarity.
Another 0, change polarity. Another input 0, change polarity. And then input logic 1 remain the same, no change. Another one, no change. And then input logic 0, change polarity. Input logic 1, no change. Ini untuk non-return to 0 space. Okay. And then what? So, apa yang kamu lihat untuk 3 contoh di atas, dia bersifat bipolar, yang mana dia ada 2 polarity, positive polarity dan juga negative polarity. Now let's look at another one. This is what we call as unipolar RZ. Unipolar return to 0. Okay, RZ here is return to 0. That means dia akan sentiasa kembali kepada 0 volt. Setiap kali ada perubahan, kembali kepada 0 volt. Return, okay, return home to 0. So, maknanya dalam unipolar RZ, separuh masa bit adalah untuk perubahan, manakala separuh masa bit lagi digunakan untuk return to 0. Okay, ini mungkin saya terlepas pandang tadi, yang mana tadi dipanggil, ini adalah tempoh masa bit. This is a bit time. Okay, so code word time slot, dia ada lagi bit time slot. Bit time adalah masa untuk 1 bit. Ini yang dipanggil sebagai T, tempoh masa 1 bit. Okay, bit time slot untuk ini dipanggil bit time slot. Bit time slot. Satu lagi ada dipanggil sebagai code word. Dalam satu code word ini dia contohnya, ini dia menggunakan 4 bit contohnya, maknanya satu simbol 4 bit. Code time slot. Okay, satu simbol dia adalah 4 bit dalam case ini. Okay. Tetapi apa yang saya nyatakan di sini adalah bit time, merujuk kepada yang tadi. Bit time adalah tempoh masa untuk 1 bit. So, separuh daripada tempoh masa bit itu digunakan untuk perubahan, manakala separuh lagi akan kembali kepada 0. Okay. So, unipolar RZ dia akan follow seperti NRZL, tetapi dia return to 0. Okay, dia seperti NRZL, tetapi dia return to 0. If you see from here, input logic 1, it will produce positive output and then return to 0 volt. And then input logic 0 remain at 0 volt and return to 0 volt. So of course dia telah berada pada 0 volt, so no change. Okay. And then input logic 1 go to positive voltage and then return to 0. Another input logic 1, positive voltage, return to 0. And then input logic 0, 0, 0, so remains at 0 volt. Input logic 1 change to positive, return to 0. Another input logic 1, positive, return to 0. And then logic 0 remains 0, and then here input logic 1, positive, return to 0. Itu maksud return to 0, dia sentiasa kembali kepada 0 volt. Okay. And then what? Bipolar RZ, bipolar return to 0. Dia seperti unipolar RZ, tetapi dalam kes ini dia adalah bipolar, bermakna input logic kosong akan menghasilkan negative output voltage. Input logic 1 will produce positive output voltage. But both will return to 0. Kedua-dua case akan kembali kepada 0. Contoh. Okay. Contoh. Di sini adalah input logic 1. So it will produce positive output and then return to 0. The next is input logic 0. That means it will produce negative output and then return to 0. And then input logic 1, positive output, return to 0. Another logic 1, positive, return to 0.
and then 0, 0, 0. So that means negative output return to 0, negative output return to 0, negative output return to 0. And then input logic 1, so it will produce positive output, return to 0, positive, return to 0. And then if you see from there, kemudian input logic 0, negative output return to 0, positive return to 0. Bermakna separuh masa bit adalah perubahan, manakala separuh masa lagi adalah untuk return to 0. Okay. And here you see that return to 0, alternate mark inversion. So dia masih dalam kategori return to 0, tetapi dia akan alternate. Okay. Dan kalau you lihat dalam AMI, akan berlaku perubahan polarity setiap kali adanya input logic 1. Manakala input logic kosong, dia akan berada dalam keadaan rehat ataupun 0 volt. Okay. And if you see from here, the first input is logic 1. Okay, so it doesn't matter. Okay, you can choose whether to start from negative or start from positive. Okay, dalam kes ini kamu boleh memilih untuk yang pertama. Okay, so kerana untuk AMI akan berlaku perubahan polarity setiap kali ada input logic 1. That means, so here in this example, it assumed that the first bit will produce positive voltage and then return to 0. Okay, so ini dia ada dia lain sikit daripada tadi yang ini dia ada masa sikit untuk naik and then dia turun semula. Okay, and then input logic 0, no change, that means remain at 0 volt. Input logic 1, it will alternate from the previous polarity, which is positive, so now becomes negative, return to 0. And then another input logic 1, change polarity, become positive, return to 0. And then input logic 0, 0, 0, so no change at 0 volt, no change, 0 volt, 0 volt. And then input logic 1, change polarity from the previous is positive, so now becomes negative. Okay, dia ikut yang sebelumnya adalah positive, so dia sekarang akan alternate, become negative, return to 0. And then another input logic 1, alternate to positive, return to 0. Input logic 0, remain at 0 volt. Input logic 1, alternate from the previous, that means becomes negative, return to 0. Okay, so ini adalah waveform yang dihasilkan menggunakan line coding. You have a digital input, now you produce a digital pulses. So ini adalah pulses yang dihantar ke dalam medium penghantaran. Okay, so we transmit these pulses into the medium. Okay, dan untuk bahagian di sebelah kanan ini you boleh baca sendiri. Okay, so for your syllabus cukup sekadar kamu memahami di bahagian sebelah kiri Yang di sebelah kanan itu sudah level yang agak tinggi sedikit. Okay, tetapi it's worth it if you can read on your own dan ada dia punya penerangan di sinilah. Okay, dan saya terangkan sehingga mark inversion tadi RZ AMI, dan yang di sebelah kanan itu adalah phase encoded multi-level binary. Ini untuk high level punya PCM waveform. Okay, so boleh cuba fahamkan jugalah. Okay, so for your information, in the real world ada pelbagai bentuk line coding. Ini cuma sebahagian sahaja. Dan ada kepelbagaian itu bergantung kepada jenis application yang digunakan. Okay, ada certain application memerlukan jenis specific waveform yang diperlukan. Ada application yang lain memerlukan waveform yang berbeza. Okay, it depends on the type of applications. Okay. Okay,
So we have seen about baseband transmission. Kita dah lihat tadi baseband transmission menggunakan line coding. Okay, that means apa yang kita lihat tadi sebenarnya adalah kita menukar digital code word, PCM code word. Okay, pada transmitter kita menukar PCM code word kepada electrical pulses yang mana kita hantar secara digital. Okay, kita hantar secara digital menggunakan line coding. Okay, kita tukar, convert into using a line coding. So we produce a electrical pulses, which is a baseband transmission that normally we transmit using the wired medium. Okay, so itu kalau kita hantar secara baseband. Macam mana kalau kita nak hantar secara band pass transmission? Okay, kita masukkan ke dalam wireless medium. Contohnya udara. Okay, kalau dalam udara macam mana kita nak hantar dalam bentuk electrical pulses? We cannot do like that. So that means we need to change it into electromagnetic wave that can be radiated in the free space, in the wireless medium. So untuk kita menghantar secara wireless, okay, kita tidak boleh menghantar directly menggunakan baseband transmission. Kita perlu tukar kepada gelombang elektromagnet. Bermakna, okay, itu bermakna kita perlu tukar kepada, kalau kita nak hantar secara wireless, kita perlu tukar kepada band pass transmission. Okay, ataupun tukar kepada band pass transmission bermakna kita perlu convert daripada low frequency kepada high frequency. So dalam kes ini, kalau kita nak hantar secara wireless, of course kalau dia wireless, dia bentuk gelombang elektromagnet. So that gelombang elektromagnet is actually in the form of analog. Bermakna kita perlu tukar kepada analog signal. Barulah kita boleh hantar secara wireless. So dalam kes ini, okay, dalam kes ini, dia dalam kategori band pass transmission. Bermakna kita menghantar dalam frekuensi yang lebih tinggi. Kalau kita lukis dia punya gambar aja frekuensi, okay, tadi kalau baseband frekuensi yang rendah, manakala untuk band pass kita convert kepada frekuensi yang lebih tinggi. Dalam kes ini, we will do the modulation with analog carrier. Dalam kes ini barulah kamu akan lihat wujudnya analog carrier di dalam proses modulation. Okay, so kali ini kita akan melakukan proses modulation dengan analog carrier. So kita ada digital data, okay, ingat kita ada digital data, kita akan modulate dengan analog carrier. Okay, analog carrier ini mempunyai frekuensi yang lebih besar dalam frekuensi radio. Okay, dia dalam frekuensi radio. So radio ini daripada beberapa megahertz lah, ataupun dalam frekuensi microwave for example. So frekuensinya besar. So dia boleh hantar ke dalam medium udara. So semasa proses modulation ini, remember modulations with carrier, that means we gonna change the property of the carrier in accordance with the input variation. Kita akan menukar sifat carrier berdasarkan perubahan daripada input. Nampak So ini macam sebelum inilah. Apakah sifat carrier yang bertukar? Ada 3 yang kamu belajar. Sama juga bermakna sama ada amplitude carrier berubah berkadaran dengan input, ataupun frekuensi carrier berubah-ubah berkadaran dengan input, perubahan input, ataupun phasor carrier. Okay, the phase of the carrier change in accordance with the input variations. Our input is the digital code word 101010. So berlakunya perubahan amplitude, okay, amplitude carrier, frequency carrier, or the phase of the carrier will change during the modulation process. Okay, proses ini mengubah sifat carrier. So apa yang terhasil adalah kita boleh menghasilkan ASK, Amplitude Shift Key, okay,
Amplitude Shift Keying adalah output signal yang terhasil disebabkan oleh perubahan amplitude daripada carrier. Ini setara dengan AM. Setara dengan AM. Dia tidak sama tetapi setara. Kalau frekuensi carrier berubah-ubah berkadaran dengan input, maka dipanggil sebagai frequency shift keying. Ini adalah setara dengan FM dalam analog. Jika if the phase of the carrier change in accordance with the input variations, this is what we call as the phase shift keying. Juga setara dengan PM dalam analog. Setara bukan sama. And this is the basic block diagram for the digital modulations. So kalau kamu lihat di sini, we have the input data here, we have the precoder. So we have here is the PCM, PCM code word. Put inside the modulator, we modulate with the analog carrier. Okay, maka terhasillah salah satu daripada 3 jenis, sama ada ASK, FSK ataupun Bpsk. Okay, then we filter out the signal and we amplify and then we transmit into the medium. So dalam medium akan ada noise, of course. Tetapi dalam sistem transmitter juga akan ada noise. Okay, so ini semua bahagian transmitter di sebelah kiri, bahagian transmitter. So we transmit as a analog. Kita hantar secara analog. Then we receive as a analog. Okay. So ini tadi input terpulanglah nak ada input analog ataupun input digital, no problem. Okay, boleh ada input analog ataupun input digital. So masuk ke dalam receiver, okay, kita akan filter out and then we amplify the signal. Kenapa perlu amplify? Kerana signal yang diterima itu mempunyai amplitude yang kecil kerana perjalanan yang jauh. Okay. Berlakunya attenuations, beberapa kali attenuations. So and then we we put inside the demodulator. Okay, so ini ada band pass filter and then we do the carrier and clock recovery. So ini kita buat demodulation process di dalam sini. Demodulation and decode. Okay, we decode again. So the output here can be analog or it can be digital. Okay, we have the option to choose. Okay, kita boleh pilih sama ada nak hasilkan analog output ataupun digital output. Okay. Energy bit over noise. Ini adalah beberapa parameter penting. These are one of the among the important parameters. EB and also N0 ataupun N0. So EB is the average bit energy. EB is the bit energy, N0 is the thermal noise power density, K times Tn. Okay, K times Tn. Tn is the noise temperature referred to the receiver input unit in terms of Kelvin. Okay, EB and bit energy is equal to received power, average power in the received signal. PR here is the received power at the receiver. Okay. Okay, so here is the PR, received power at the receiver, times bit durations. Okay, times bit duration. So energy is in terms of joules, energy in dalam sebutan joules. Okay. So K is the Boltzmann constant multiplied with noise temperature unit Kelvin. So di bawah sini juga you akan dapat dalam sebutan joules, joules, atas juga dalam sebutan joules. Okay, so if you do EB over N0, this is a unitless parameter. Dia adalah unitless parameter kerana you bahagikan joules dengan joules. Okay, so EB over N0 is a parameter equivalent to SNR in the analog. Dalam analog kita menggunakan SNR, signal level to noise level. Okay. Tetapi dalam digital, pada kebiasaannya dia lebih memilih menggunakan, it is more preferable
to use EB over N0 as the performance parameter. Okay, untuk mengetahui perbezaan antara bit energy and also the noise level energy. Okay, so ini adalah setara dengan SNR dalam analog, dan kita biasanya preferable to use the EB over N0. Okay, and if you see, another thing is the channel capacity parameter. Channel capacity is the highest bit rate. Okay, channel capacity adalah bit rate yang terbesar yang boleh diproses oleh sistem itu, transmitter dan receiver. Okay, so both transmitter and receiver must agree on certain level of capacity. Tidak boleh lebih daripada itu. Okay, dalam sistem transmitter mungkin mempunyai keupayaan yang besar, tetapi receiver mempunyai keupayaan yang berbeza. So both needs to agree on certain level of channel capacity. Okay, dan channel capacity itu ada dia punya formula, how to find the channel capacity based on the level of noise within the channel. Okay, itu kalau kamu lihat dalam literature books ada berkenaan dengan Shannon theory of channel capacity. Okay, yang mana Shannon is a person, orang, yang mana dia define macam mana apakah limit kepada bit rate untuk channel-channel yang mempunyai nilai noise yang berbeza-beza. Okay, so dia punya beberapa ada graph, ada dia punya mathematical formula. How can we determine the suitable channel capacity of this system? Okay, dia ada menerangkan tentang channel capacity yang bersesuaian. Okay, so channel capacity is equal to 2 times the bandwidth log 2 of M unit in term of bit per second. Apakah itu M? M adalah bersamaan dengan number of level, number of symbols, iaitu 2 kuasa N. Okay, M sama dengan 2 kuasa N. Okay, and minimum bandwidth necessary to pass the M array. M array, kenapa dipanggil M array? M array ini untuk tadi kita lihat kita ada ASK, kita boleh ada FSK. Kalau kita hantar secara wireless, we can have a Bpsk. Okay, this is the basic. So sebenarnya dalam keluarga ASK, FSK dan Bpsk, dia sebenarnya cara penulisannya adalah M sini. How many symbols that we used? Okay, yang mana M ini bersamaan dengan 2 power of N. Okay, so sebenarnya setiap ini contohnya dia ada 4 ASK, 4 FSK, 4 Bpsk. So dia ada macam-macam lah. Okay, dalam digital dia ada kepelbagaian jenis modulation. Tidak seperti dalam analog. Okay, dalam analog you ada AM, FM, PM. Tetapi dalam digital kita ada M array. M array means that setiap jenis digital modulation ini ada beberapa level yang berbeza-beza. Okay, itu dipanggil sebagai M array. M array maknanya kita menggunakan jumlah bit yang lebih besar daripada 2. Okay, dia punya level itu ada banyak. Okay, so M, the highest is 256. Okay, 256 M. Okay, that's the highest. And for the bandwidth, minimum bandwidth necessary to pass the M array signal is equal to B divided with log 2 base of M. So ini adalah channel capacity. B di sini adalah sepatutnya dia merujuk kepada channel capacity dibahagikan dengan log base 2 of M. Okay, log asas 2 daripada M. Okay, so
So ini sebenarnya merujuk kepada dan BW. Okay. So therefore, bandwidth is equal to C over K. Ini So ini jangan confuse. K di sini sebenarnya merujuk kepada number of bit. M here is a number of symbol ataupun number of levels. Merujuk kepada berapa level sebenarnya ataupun number of symbols. Okay, number of symbol or number of level. Berapa banyak level? 2 kuasa N. So tadi B di sini merujuk kepada C. Ni jangan confuse Di sini dia gunakan K pula So K di sini merujuk kepada number of bit. Okay, N you boleh tulis N ataupun K. Some literature books use K bit. Okay, some other literature books menggunakan N bit. So tak ada masalah Ini cuma perbezaan dari segi variable sahaja. Okay. So ini sebenarnya bandwidth merujuk kepada capacity dibahagikan dengan K, number of bit. Okay. So bandwidth bersamaan dengan channel capacity dibahagikan dengan number of bit per symbol ataupun number of level. Okay, sorry. Channel capacity divide with number of bit per symbol. Okay, berapakah jumlah bit N tadi So kalau you lihat bandwidth bandwidth unitnya dalam hertz ataupun 1 per second, 1 over second. So you need to divide with number of bit so capacity, channel capacity dalam bit per second. Okay, channel capacity dalam bit per second dibahagikan dengan number of bit. So bit per second, bit per second. You divide with number of bit. Okay, you will get 1 over second, which is equal to hertz. Okay, capacity dalam sebutan bit per second. Saya ulang balik capacity, channel capacity merujuk kepada bit rate yang tertinggi, yang terbesar. The highest bit rate that can be the highest bit rate that we can use for transmission. Bit rate yang tertinggi untuk transmission. Kita tak boleh sesuka hati send dalam gigabit per second walhal kita punya sistem pun cuma boleh proses dalam bit rate yang rendah. Okay, so channel capacity itu bergantung kepada kemampuan sistem itu sendiri We cannot simply transmit at very high bit rate. Okay, so channel capacity is the highest bit rate for transmission. That means this is the highest bit rate that can be processed by the receiver. Kita tak boleh hantar tinggi tetapi receiver tak boleh nak proses. Okay, so ini menerangkan limit untuk bit rate yang boleh yang untuk limit untuk bit rate untuk transmission where the receiver still can do the processing. Kalau dia lebih daripada ini, receiver tidak boleh untuk memproses outputnya kerana terlalu laju, terlalu banyak input. Okay, so K is the number of bit. Ini ada nyatakan you can use K or you can use N. Previously kita gunakan simbol N, sekarang dia guna K, so tak ada masalah So baud is a term for symbol rate. Tadi kita dah lihat, sebelum ini kita dah lihat simbol bit rate. Bit rate adalah dalam bit per second. Okay. Now we have another symbol, another parameter, what we call as a symbol rate. Symbol rate unit ataupun disebut sebagai baud rate. Baud. Okay. Symbol rate ataupun baud adalah jumlah simbol sesaat, iaitu channel capacity dibahagikan dengan number of bit per symbol. Okay. So unitnya adalah baud ataupun symbol per second. Bermakna baud ni berapa banyak simbol yang kita boleh hantar dalam masa 1 saat. Apa itu simbol? Simbol itu adalah nilai
bergantung kepada berapa jumlah simbol yang kita ada bergantung kepada nilai M. Okey. Macam yang saya buat tadi, saya ada tunjukkan sebenarnya. I flashback sorry, saya flashback. Ini ini macam saya punya contoh macam saya punya contoh ni, saya ada beberapa simbol. Contoh di sini saya menggunakan 2 bit. So satu simbol adalah 2 bit. So I have 1, 2, 3, 4, 5, 6 symbols. 6 different kind of symbols. Okay. So symbol rate bermakna berapa banyak simbol yang boleh dihantar oleh transmitter dalam masa 1 saat. Okay, itu sebab unitnya adalah symbol per second. Berbeza dengan bit rate. Bit rate adalah berapa banyak bit yang boleh dihantar dalam masa 1 saat. Okay, symbol rate adalah berapa banyak simbol boleh dihantar dalam masa 1 saat. Okay. Saya kembali kepada slide tadi. Okay. So symbol rate adalah how many symbol that you can transmit in 1 second. Berbeza dengan bit rate adalah berapa banyak bit boleh dihantar in 1 second. Okay. Okay. So the first one, amplitude shift keying, okay, ASK. So amplitude shift keying happens when the amplitude of the carrier change in accordance with the input variations. Maka berlakulah perubahan sifat amplitude carrier itu berubah-ubah berkadaran dengan perubahan input. Input kita ada logik 1 dan juga logik kosong. Okay. So if you see from here, untuk amplitude shift keying ASK, so kita menggunakan analog carrier. Remember kita sekarang dia berbeza dengan AM berbeza dengan AM kerana kita ada logik, kita ada digital data. Kita punya input adalah digital data 10 10 10 dan seterusnya. Tetapi kita ada analog carrier. So we have digital input, we modulate with analog carrier. So the equation for carrier is still the same, masih sama, iaitu kita menggunakan Bc cos omega t plus theta. Okay. So persamaan ASK adalah seperti ini So 1 plus Vmt, okay, multiplied with Vc cos omega ct. Okay, so ini adalah persamaan untuk ASK. Okay, yang mana berlakulah perubahan output, berlakulah perubahan carrier disebabkan adanya perubahan input. And remember that Vmt di sini, okay, kita punya input ini Vmt adalah dalam sebutan logik 1 dan juga logik kosong 1 0 1 0 1 0. Okay, so dalam kes ini for input logic 1, it will produce positive voltage. Okay, untuk input logic 1 akan produce positive voltage. Input logic 0, Vmt bersamaan dengan negative 1 volt. Okay, so kalau you lihat di sini, untuk input logic 1, maka output yang terhasil adalah 1 plus 1. Okay, 1 plus 1 multiplied with Vc cos omega ct. So what happened at the output is 2 times Vc cos omega ct. Berlakulah perubahan voltage sebab menjadi 2 kali ganda pada output. Okay, so maknanya output kita sekarang dalam bentuk analog. Okay, and for input logic 0, okay, input logic 0, what happened is that Vmt gonna be negative. Vmt adalah negative dan ini akan satu tolakkan dengan 1 minus Vmt. See, this is a Vmt.
1 minus 1, because now the input is logic 0. For input logic 0, VMT is equal to minus 1. So therefore, dia akan jadi kosong pada output. So maknanya, input logic 1 we have signal, input logic 0 no signal. Tidak ada signal. Okay. So output daripada ASK adalah seperti ini. Okay. So we have input logic 1, input logic 0, 1, 0. So you see that here, this is 2 Vc cos, and this one 2 Vc cos omega Ct. And then 0, 2 Vc cos omega Ct. Okay, and then 0. So dia seperti on and off. Ada signal, tak ada signal, signal, no signal, something like that. So ini juga dipanggil sebagai on and off key. Okay, ASK juga dikenali sebagai OOK. Sebab dia seolah-olah seperti switch on, switch off, switch on, switch off. Okay, dia ada, it has signal, no signal, signal, no signal, and so on. Okay, so ini adalah dipanggil sebagai ASK. Dan kalau you lihat di sini, ini contoh waveform. Perhatikan waveform merujuk kepada time domain yang ini. So ini kita punya input VMT 10, 10, 10. So that means the output here is signal, no signal, signal, no signal, signal, no signal. Okay, so dalam case ini bersamaan dengan 2 Vc cos omega Ct. Ini juga 2 Vc cos omega Ct. Okay. And then what? What about the bandwidth? Ni What about the bandwidth? Now perhatikan kelas, bahawa input ini ada sehingga ini diberikan input sehingga 5 FM. Okay, you are given the input up to 5 FM. Okay, so for the ASK, it's gonna produce a double sideband. Each input will produce double sideband. Setiap input akan menghasilkan double sideband. So therefore, okay, if we have up to 5th harmonic, ini contoh dalam case ini kita ada sehingga 5 harmonics. That means you kena darabkan dengan 2. Okay, so if we have up to 5 harmonics, that means the bandwidth is 2 times 5 FM, or you can say that this is 10 FM. Okay, so kita perlu melihat dia punya input itu sehingga nilai frekuensi yang mana. Okay, dalam case ini sehingga 5th harmonics akan terlibat. So maknanya kita punya bandwidth adalah 2 kali ganda daripada input frekuensi. Okay, 2 times the input frequency. Okay, dia punya persamaan umum adalah 2 kali FM. Okay. And how can we realize this circuit? Macam mana kita nak hasilkan ASK ataupun OOK ini Okay. So kalau dilihat di sini dia katakan menggunakan multiplier circuit. Okay, so we have the input here. Okay, we have the input here 1 0 1 1 0 0 1 for example, and we put inside the multiplier circuit where we have here is the analog input. Analog carrier. Analog input, analog carrier. Analog carrier. Okay, so inilah yang dipanggil sebagai VCT. VCT, this is VMT. Okay, so we multiplied both of it. Okay, so we have here input logic 1, we have input output signal, and then no signal, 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 no signal, signal, and so on. Okay, so
salah satu caranya adalah menggunakan multiplier. Okey, salah satu kaedah untuk menghasilkan ESK adalah menggunakan multiplier circuit, yang mana dia akan melakukan proses multiplication in time domain. Okay, so this is the ESK signal. Okay, so ini pada transmitter, this is happen at the transmitter. Okay, this is at the transmitter. And what happened at the receiver? Macam mana pula dalam receiver? Okay, so keadaan dalam receiver ini dia punya block diagram for the receiving system. For the receiving system ini dalam receiver. Okay, dalam receiving system, okay, kita boleh menggunakan coherent detection. Kalau you lihat di sini OOK wave ataupun ESK wave. So we have a carrier recovery here. So apa yang berlaku di sini adalah kita akan inject the carrier frequency signal. Okay, kita akan masukkan lagi BCT di dalam sini. We multiplied again the input of ASK with VCT. Kita akan darabkan dengan VCT. Kemudian remember, kalau kita darabkan maknanya kita akan ada double sideband, upper and lower sideband. So if you want to choose a low frequency, that means we need to use a low pass filter to select the low frequency signal and remove the upper frequency. Then we can get the output. Okay, so output di sini adakah dalam bentuk analog ataupun digital? So dalam kes ini kita boleh dapat analog semula. Kita boleh dapat analog semula iaitu VMT. Boleh juga kalau kita nak proses dalam bentuk digital, bermakna dia akan tukar kepada digital data. Boleh juga. Maknanya perlu ada proses yang lain lah untuk menukar kepada digital signal. Okay. So kenapa dipanggil coherent? Ia dipanggil coherent because because this receiving system needs carrier information. Bermakna dalam sistem ini kita memerlukan carrier information, kita memerlukan external signal untuk dijadikan sebagai carrier component. Dalam kes ini dia akan inject the carrier signal. So this is what we call as coherent. Sekiranya tidak ada ini, sekiranya there's no carrier recovery circuit, okay, that means the circuit doesn't need any carrier information, maka dipanggil sebagai non-coherent. Okay, coherent mean, kalau non-coherent, it does not need the carrier component. For coherent, kita perlukan carrier component. Itu sebabnya dalam sini dia ada carrier component, maka dia adalah coherent detection. Kita memerlukan carrier input, kita memerlukan carrier component frequency untuk melakukan proses demodulation. So that's why we call it as coherent. Okay. So demodulation of OOK wave can also be done using envelope detector or non-coherent, non-synchronous detection. Boleh juga menggunakan envelope detector ataupun non-coherent. The coherent detector is more complicated than the envelope detector, but it results in lower probability of error for a given signals to noise ratio input. Kalau kita menggunakan coherent, dia punya error pada output itu lebih kecil berbanding menggunakan envelope detector ataupun non-coherent. So kalau dikatakan di sini bermakna coherent detection lebih menghasilkan result yang lebih baiklah berbanding dengan non-coherent. So now the issue is what is the probability of bit error? Probability of bit error merujuk kepada kebarangkalian berlakunya error dalam receiving, dalam receiver. Apa maksud error? Error, contoh kalau transmitter hantar, okay, if the transmitter transmit data of 101010, suddenly at the receiving side, okay, suddenly at the receiving side, the receiver interpret this as 1110.
1010. Nampak Kalau dilihat di sini, this is the error. Contoh dalam saya punya example. So there's a mathematical formula to calculate the probability of bit error. Kebarangkalian berlakunya bit error pada receiver. Kebarangkalian receiver akan melakukan proses error. Okey, berlakunya error pada output. Berapa besar dia punya kebarangkalian akan berlakunya error ini. So the probability of error will happen in the system is defined as 1/2 ERFC square root of EB over N0. Okay, ERFC is a complementary error function. Yang mana ini adalah input kepada ERFC. Ini saya buat bracket supaya memudahkan. Kerana bracket ini adalah milik kepada ERFC function. Okay. So complementary error function ERFC Z. Ini Z ini sebenarnya merujuk kepada ini input ini merujuk kepada parameter EB over N0 yang ini So it is equal to 1 minus ERF of Z, where ERF is the error function. Tadi ada complementary, yang ini adalah error function. Yang ERFC adalah complementary error function. ERF adalah error function. Okay. So, macam mana kita nak menggunakan persamaan ini? Ini kamu tidak perlu mengira secara direct kerana table telah diberikan. Ada tabelnya, iaitu yang ini. Okay. So ERFX, ini adalah error function table. Okay, error function ERF ini hasilnya tidak adalah values tanpa unit. No, it's a unitless value. Okay, where X, if you see X here, is this one. Okay, so diberikan input X 0.0, ini adalah tambahan decimal point. Okay, contohnya kalau di sini saya ambil contoh di sinilah saya ambil contoh I take example like this. If X equal to 0.40, bermakna ERF adalah yang ini 0.42839. If X equal to 0.41, maka ERF bersamaan yang ini 0.43797. 0.43797. Okay. If ini contoh yang lain if X is equal to 0.49, for example, okay, maka ERF adalah yang ini 0.51167. Ini cara baca table. Okay, cara baca table. Kemudian ada table yang kedua dipanggil sebagai complementary error function. So X ini ada dinyatakan di sini So cara baca sama juga macam tadi If X equal to 0.40, maka ERFC ERFC is equal to 0.57161. Okay. And then if saya ambil contoh yang lain ini saya ambil contoh ni pula X equal to 0.49, therefore ERFC is equal to 0.48833.
Itu cara baca table. Okay, cara baca table. So, pelajar biasanya diberikan table ini dan kamu perlu mencari dia punya values. Okay, so you need to understand how to use the table. Okay. Example. Ini contoh example. Ini pun selalu keluar dalam exam. Okay, we have asked this example many times. Okay, many times. So, given example, EB over N0 is given as 0.32. Remember, EB over N0 is a unitless parameter. Okay, so 0.32. Berapakah nilai probability of bit error? Okay, berapakah nilai probability of bit error? And remember that this is for coherent detection. Bermakna jika receiver itu menggunakan carrier component untuk melakukan proses demodulation, then we call it as coherent detection. Then we can use this equation for coherent detection, ASK. Okay, ASK coherent detection. In order to find the probability of bit error, we can use this function. Okay, ini untuk ASK. So I fast forward. The example here, so this is the probability of bit error for ASK with coherent detection. Okay, so as mentioned previously that probability of bit error is equal to 1 over 2 complementary error function of square root of EB over 2N0. So, masukkan nilai EB over N0 ke dalam persamaan. So, perhatikan kelas, dia, ini saya suka buat bracket I like to do the bracket in order to avoid confusing So, cara dia tulis adalah square root of EB over N0. Maknanya 1/2 darab EB over N0. So, kalau you lihat di sini, EB over N0 telah diberikan 0.32. Okay. So, that means you need to multiply it with 1 over 2. So, square root of 0.16. That means it is 1 over 2 ERFC 0.4. So how to find this? We need to find this ERFC from the table. ERFC 0.4. Macam mana nak cari? Yang ini ERFC 0.40 ini That means ERFC is equal to this one 0.57161. Okay, so put inside the equation. Okay, put inside the equation. Okay, so ada dua cara yang ditunjukkan di sini sama ada kita nak menggunakan ERFC table atau kita nak menggunakan ERF table. Okay, dia nak tunjukkan kedua-dua cara So saya bahagi dua yang ini saya bahagi kepada dua bahagian So kalau kita nak menggunakan directly the ERFC table ini kalau kita nak menggunakan ERFC table okay, kita boleh terus masukkan nilai ERFC 0.4. You see that from the ERFC table 0.40 ERFC is equal to 0.57161. So boleh masukkan terus ke dalam equations ini, maka dia akan jadi seperti ini. Remember kita perlu darabkan dengan 1/2. So dia jadi 0.2858. This is the probability of bit error. Ini kalau gunakan ERFC directly. Boleh juga kalau kita menggunakan ERF table. Okay, if you want to use a ERF table, that means you can find ERFC by using ERF table. How to do that?
So kita kena buka table yang pertama tadi. Yang ini. This is a ERF. Okay. Where 0.40 is equal to, ini ada ditunjukkan di sini 0.40. Okay. That means ERF is equal to 0.42839. Okay. 0.42839. Ini masukkan ke dalam table dan barulah kita boleh kira ERFC. It's a flash forward. Ini tadi kita dapat daripada ERF table 0.42839. 1 tolak 1 minus 0.42839, we will get complementary error function. Ini macam leceh pula nak buat macam ni. Kalau guna table ERFC dah directly dapat. Okay. So ada dua cara lah, maknanya salah menggunakan table pertama atau table yang kedua. Menggunakan ERF table ataupun menggunakan ERFC table. Okay. Kalau kita gunakan ERF table, error function table, we need to minus with 1. Kita perlu tolakkan dengan 1. So kita dapat ERFC 0.57161, which is equal to this one. Okay. So kalau kita tujuannya kita perlu cari ERFC table. ERFC values. Kita boleh mencari ERFC values sama ada menggunakan ERF table, error function table, ataupun directly terus kepada ERFC table, complementary error function table. So ada dua cara. So kalau dilihat sini macam kenapa tak guna table yang kedua, lebih mudah? Of course. Betul We can use the second table, ERFC table, we can directly get the values. Okay. Dan kalau ikutkan pengalaman sebelum ini, kita berikan dua table kepada pelajar. Okay. Kita berikan dua-dua sekali. Error function table dan juga complementary error function table. Kita berikan kedua-duanya sekali. Okay. So kalau you gunakan ERFC table, you can directly get the value of 0.57161. And remember to multiply with 1/2. So we get probability of bit error equal to 0.2858. Nampak So this is the probability of bit error for ASK with coherent detection, and EB over N naught equal to 0.32. Okay. Ini adalah kebarangkalian untuk ASK detection bahagian pada receiver. Kebarangkalian berlakunya error pada receiver. Okay. Nilai kebarangkalian. Okay. And what about if we use a non-coherent detector? Macam mana kalau kita menggunakan non-coherent for ASK? Boleh juga. Sekiranya kita menggunakan a non-coherent detection at the receiver, so therefore the probability of bit error is equal to this one. 1/2 exponent power of minus EB over 2N0. Nampak This is for non-coherent detection at the receiver. So dalam kes ini, untuk non-coherent, kita tidak perlu menggunakan table. We can use our calculator directly. Okay, tak perlu gunakan table. And if you look from here, if you see from here, given the example, EB over N0, EB over N0 is equal to 1.11. So for non-coherent detection of ASK, the probability of bit error is equal to 1/2 multiplied with exponent. Exponent ni ada dalam calculator simbol EX. Kalau you lihat dalam simbol EX calculator. Kalau saya punya ni di atas ln untuk inverse ln saya akan dapat E power of X. Okay. So
this is equal to 1 over 2 exponent, dia keluarkan, we can put outside the 1 over 2 values, okay? Put outside the negative 1 over 2 and then multiplied with EB over N0. So what can we do is 1 over 2 exponent power of minus 1 over 2 multiplied with 1.11, because this is EB over N0. So you akan dapat 1 over 2 exponent power of minus 0.555. Ini boleh cuba sekarang, boleh cuba sekarang. Kalau saya gunakan saya punya calculator Casio FX 570NS, what I will do is that I will do 0.5 multiplied with shift ln for E power, for exponent power of, and then minus 0.555. So I will get 0.2870. Yang ini ya. Ini boleh cuba guna calculator, boleh cuba guna calculator. Okay. Saya buat 0.5 ataupun 1/2 darabkan dengan shift ln untuk saya punya calculator, shift ln minus 0.555. So I will get 0.2870. Ini cuba guna calculator sekarang supaya kamu faham. Okay. So this is the probability of bit error at the receiver if we use non-coherent detection. Okay, this is for the ASK. This is for the ASK non-coherent. Non-coherent detection at the receiver. Ini adalah kebarangkalian berlakunya error pada receiver. Okay. Ada soalan nak tanya? Kalau ada soalan boleh tanya. Kalau tak ada soalan saya akan teruskan. And for your information, we have asked these kind of questions in the exams. Pernah ditanya banyak kali where we ask the student to find the probability of bit error, either coherent or non-coherent, by giving them the value of EB over N0. Pernah ditanya banyak kali. Okay, so kamu perlu lihat adakah dia coherent or non-coherent. So what type of modulation, is it ASK, FSK or Bpsk? Kalau ASK kita menggunakan persamaan yang tadilah. Kalau coherent, if coherent detection, we can use these equations. Okay, untuk coherent kita perlu merujuk kepada table for coherent detection. ASK coherent detections, we need to refer to the table to find the value of probability of bit error. And if it is a non-coherent detection at the receiver, so kaedah untuk mencari probability of bit error, kita boleh menggunakan calculator by using these equations. Okay, so untuk non-coherent tidak perlu merujuk kepada table. We can directly calculate using the calculator. Okay, so if you have questions, you can ask. Maybe we need to take a break for 5 minutes. Okay, kita akan break sekejap 5 minit. Saya akan sambung lagi pada pukul 12.45. So please come back after 5 minutes because the next topics will come out in your quiz. Okay, topik yang seterusnya nanti akan keluar dalam quiz. So kita rehat sekejap 5 minutes.
Okay, so everybody still here? Pelajar-pelajar masih ada? Okay, thank you for the response. Okay, sudah 5 minit. So I will continue again for with the next topic. So tadi kita dah lihat about amplitude shift keying, the process of amplitude shift keying. So amplitude shift keying is the process of changing the amplitude of the carrier in accordance with the digital input variation. Itu adalah ASK. Maknanya ASK ini kita ada digital input 101010 and we have analog carrier. And we want to produce analog output. Kita nak menghasilkan output analog. So this is what we call as ASK. Berlakunya perubahan amplitude daripada carrier disebabkan oleh proses modulation ini. Now we want to look at another type of modulation, digital modulation, which is what we call as the frequency shift keying. So ini setara dengan FM dalam analog. Okay. So equation for FSK is given as Vc cos 2 pi Fc plus Vmt. Okay, Vmt delta F. So we will see that changes will happen over here. Berlakulah perubahan pada Vmt ini akan mengakibatkan perubahan frekuensi pada output. Okay, so if you see from here, if Vmt equal to 1, okay, sorry, if Vmt dalam kes ini Vmt we have a digital data which is logic 1 or logic 0. Okay, so if input logic 1, it is represented as positive 1 volt. If input logic 0, it is represented as negative 1 volt. Okay, so perhatikan di sini, if the input is logic 1, that means Vmt will be assigned with positive 1. So we put inside the equations. Okay, so therefore Vfsk is equal to Vc cos 2 pi Fc plus delta F. Okay, nah, ini sebenarnya ini tak ada ini sebenarnya satu ya. So okay, sebaiknya kita cancel yang ini. So it is actually Vc cos in bracket 2 pi Fc plus delta F. Okay, so Vmt ini telah menjadi 1, positive 1. Okay, and then what? For Vmt, for input logic 0, tadi input logic 1 So for input logic 0, okay, Vmt will be assigned with negative 1 volt. Okay, negative 1 volt. So therefore the output FSK is equal to Vc cos 2 pi Fc minus, okay, Fc minus delta F. Nah, ini sebenarnya tak perlu ada yang ini kerana ini telah menjadi negatif 1. Okay, telah menjadi negatif 1. So it is actually Vc cos 2 pi Fc minus delta F. Nah, nampak So untuk input logic 1, outputnya mempunyai frekuensi yang tinggi. Manakala untuk input logic kosong, outputnya mempunyai frekuensi yang rendah. Fc minus delta F. Okay, kalau Fc plus delta F maknanya frekuensi output itu besar. Fc minus delta F maknanya frekuensi output itu rendah. Okay, so antara tinggi dan rendah. So maknanya ada output yang berfrekuensi tinggi, ada output yang berfrekuensi rendah. So ada dua kemungkinan sahaja. Okay, high frequency, low frequency. High frequency, low frequency. Nampak FSK bermakna
perubahan frekuensi output disebabkan oleh perubahan input digital tadi. Okay, so proses modulation ini akan mengubah suai sifat frekuensi carrier berkadaran dengan perubahan digital input. Okay, so therefore the bandwidth of FSK is equal to 2 times delta F plus ni B di sini sepatutnya this is actually FM. Kalau kita menggunakan Carson's rule, maknanya bandwidthnya adalah bersamaan dengan 2 kali delta F plus input frequency FM. Okay. And how to produce the FSK signal? How to produce the FSK signal? Ini ada dua kaedah ya yang ditunjukkan di sini. So if you see from here, we have the picture above, picture A. Okay, untuk picture A, we are using a 2 multiplier. Okay, kalau you lihat di sini, we have an input 1 0 1 0. Okay, put inside the first multiplier ataupun balance modulator, and here we have the inverter. Inverter dia akan invert the bit. It will invert the bit, inverse the bit. That means we're going to produce 0 1 0. Ini ditunjuk 3 je. Sorry sekejap. Saya nak tunjukkan 3 bit saja. 0 1 0. Okay, so terbalik daripada yang atas tadi. Inverse maknanya bit 1 tukar jadi 0, bit 0 tukar jadi 1. So put inside the second balance modulator. So we do the modulation with 2 different oscillators frequency, F1 and also F2. Dalam example ini, F1 is higher than F2 in this example. Dalam example ini, F1 lebih besar daripada F2. So you see that here, this balance modulator will do the process of ASK. Dia akan lakukan proses ASK untuk produce a ASK signal actually. So what happened here is that input logic 1 multiplied with oscillator signal. This is actually an analog. So we multiplied with logic 1. So we have input over here, output over here, signal, and then no signal, and then another signal. Okay, and if you see that here the signal has a high frequency, that means the ripples is very close one to another. Dia punya ripple itu rapat-rapat kerana dia frekuensi yang tinggi. Okay, so if you see the from below here, okay, so after we do the inversion, we put inside the second balance modulator. Okay, dan kalau you lihat di sini, adanya simbol X. Simbol X means that kita akan lakukan proses darab. Macam ASK lah. Okay. So, if you do multiplications with input, so input 0, that means no signal. Okay, no signal at the output. Input logic 1 multiplied with analog carrier with frequency of F2. So we have output here, low frequency. And then 0 input, that means no output. So keluaran daripada second balance modulator adalah signal yang mempunyai frekuensi yang rendah. Okay. And then what? We put inside both in the adder. Adder adalah penambah. We add together up and low signals. So it becomes like this. Okay, so you see that the output here after the adder becomes high output frequency signal, low output frequency signal, high output frequency signal. So ada outputnya mempunyai dua jenis frekuensi yang berbeza. Frekuensi yang besar, rendah, frekuensi besar, rendah dan seterusnya. Okay, dia ada dua probability saja, ada dua kemungkinan saja, high frequency output or low frequency output. So high frequency output for high frequency output produced by input logic 1, low frequency output produced by input logic 0.
Okay. Dan kalau di bawah sini, ni sama jugalah gambar aja bawah ini. Okay. So this is 0, 1, 0, 1, 0. Put inside the frequency modulated oscillator. Ini dia tak tunjukkan gambar aja inilah. So apa yang berlaku adalah, ini dia start 1010 sebenarnya. Okay. So 101 actually, 101. So the output is input logic 1 will produce high frequency signal output. Input logic 0 will produce low frequency output. Input logic 1 will produce high frequency output. So frequency modulated oscillator ini ada circuitnya tersendirilah. Okay, dan ada pelbagai kalau kita lihat dalam internet how does the frequency modulated oscillator looks like. Okay. So this is the output of the FSK. Macam mana bentuk gelombang FSK itu? Ini dia. Tadi pun dah tunjuk dah, tapi yang ni dia tunjukkan gambar aja ini. So we have the input here, logic 0, logic 1, logic 0 until here logic 0. Okay, and remember that logic 0 input will produce low frequency at the output. Input logic 1 will produce high frequency at the output. So what happen if input logic 0, it will produce low frequency at the output. This is what we call as Fs. Fs here is a space frequency ataupun frekuensi yang mempunyai ataupun frekuensi output yang rendah. Dipanggil sebagai space frequency. Okay. Manakala untuk input logic 1, it will produce high frequency output. So this high frequency output is what we call as FM. FM here is a mark frequency. That is space mark. Okay. So here we have 010, 010. So this is a space frequency, mark frequency, space frequency, mark frequency, and so on. Nah, ini dia punya istilah sahaja. So perhatikan ada dua jenis kemungkinan dari segi frekuensi, high frequency or low frequency at the output. Sebab kita punya input cuma ada dua kemungkinan, logic kosong, logic 1. That means our output have two possibilities, high frequency or low frequency. Okay. And if you see from here, this is the FSK waveform. Ini sama saja. Kita ada input, we have the input of 101010. So what is the output here is space frequency, mark frequency, space frequency. Okay. And what about the bandwidth? The bandwidth for FSK can be calculated based on the Carson's rule, berdasarkan nilai Carson's rule. Okay, kalau dilihat di sini, inputnya sehingga harmonics number 5. Ini contoh Contoh dalam contoh ini, inputnya sehingga BMT ini diberikan sehingga harmonic number 5. That means the output bandwidth is equal to 2 times 5 FM plus delta F. So ada dua pasang upper sideband and lower sideband. So that's why we need to multiply with 2. Kita darabkan dengan 2 kerana ada upper and lower sideband. So the general equation is 2 times NFM plus delta F. Ini dia punya persamaan umum. And N di sini adalah number of harmonics of the input. So kena lihatlah. So dalam example ini, inputnya sehingga 5th harmonics. Okay, that's why dia darabkan dengan 5. So 10 FM plus 2 delta F. Okay, in this example.
Okay, kalau ada 10 harmonics, if we have up to 10, that means we need to multiply with 10 FM. It depends on the harmonics from the input. Okay, bergantung kepada inputnya. Okay, so how can we realize the FSK? So we can use this kind of circuits. Okay, for picture A, so we have two multipliers. Okay, so we have a FSK input, put inside the power splitter, we split the power, okay, and we put inside first and second multiplier. Okay, kerana tadi kita ada Fs, kita ada Fs dan juga Fm. We split both of this, and then we put inside the multiplier, and then we put inside the multiplier. That means we have kalau kita masukkan dalam multiplier ataupun balance modulator, kita akan ada LSB dan juga USB. Okay, FSB and LSB and USB. So we can use a low pass filter to select the low frequency. Okay, and then convert it into data, so we can get the output 10 10 10. Okay, so this is a level converter. Level converter change from bit into voltage output. Okay, dia akan comparator maknanya dia akan compare input bit itu kepada output voltage. Okay, manakala untuk picture B, here if you see from here we have again the same power splitter, but this time we use a band pass filter. Instead of using the multiplier, kita menggunakan band pass filter to select the desired frequency. Okay, for example, the upper frequency, the upper bandwidth BPF here, band pass filter ini center at Fs, center pada Fs, so dia akan select center pada Fs, and then produce an analog output frequency. So this is we do the demodulation. Detector is a demodulation process. Okay, we demodulate for this analog input. We do demodulations, and then we produce a DC output over here. And then similarly for the band pass filter for the marked frequency, okay, that means the band pass filter is set to have the center frequency at marked frequency. So we select the desired signal, and then we do the demodulations. Okay, for this input, we produce a DC output. Okay, DC output yang direct current punya output. So this comparator will compare the both inputs and produce digital output. Okay, produce digital output. Okay, bermakna untuk sekian level of voltage dia akan menghasilkan output dalam bentuk sebutan bit. Okay, so kalau dia inputnya 2, bermakna akan possibility-nya adalah 00, 01, 10 dan 11. Okay, akan ada 4 possibility, dan setiap ini akan ada dia punya nilai voltage yang tertentu lah. Okay, akan ada nilai voltage yang tertentu. So maknanya tadi inputnya adalah voltage, keluarannya adalah dari segi bit data. Okay, dia akan compare dari segi kedua-dua ini. So kalau comparison antara dua input ini, dia akan menghasilkan sekian voltage, then the output is certain bit of output. Okay. And then what? Probability of bit error for FSK. Okay. So probability of bit error for coherent FSK is this one, equal to 1/2 complementary error function square root of EB over 2n0, or with ERFC we can also calculate using this. Okay, so kalau you lihat yang ini, this is equivalent to the this is similar sama juga dengan equation yang digunakan untuk ASK, sama. Okay, that means probability of bit error for coherent FSK
is equal to the ASK. Sama dengan Amplitude Shift Key. Sama juga untuk non-coherent FSK. The equation is similar or equal with the ASK. Sama juga dengan ASK. Okay, for non-coherent FSK is equivalent to non-coherent ASK. Jadi for coherent FSK sama juga dengan persamaan untuk coherent ASK. Cara kiranya sama. Okay. Ini kalau ada soalan boleh tanya, you can ask me questions. Okay. So the way we calculate the probability of bit error for the frequency shift keying is similar with the way of we do the calculation for probability of bit error in amplitude shift keying. Sama. Okay. Ini masih kalau coherent kita perlu menggunakan table, error function table or complementary error function table. Manakala untuk non-coherent we can directly use the calculator. Okay. Now is the third types of modulation, which is phase shift keying. Nampak phase shift keying ini adalah setara dengan PM dalam analog. Ingat dalam analog kita belajar tentang phase modulation. Tetapi dalam digital system adanya phase shift keying. The phase shift keying is a process, is a modulation process that change the phase of the carrier in accordance with the digital input variation. Berlakunya perubahan fasa carrier berkadaran dengan perubahan digital input. Dalam kes ini berlakunya dua jenis kemungkinan lah. Sebab kita ada input logik 1 dan juga input logik kosong. Okay. So berlakunya perubahan fasa. Okay. So the simplest is what we call as a binary. Bpsk yang paling mudah, yang paling simple, dikatakan simple ataupun low level sebenarnya. Low level Bpsk is what we call as Bpsk. Ini juga boleh ditulis sebagai 2 Bpsk. 2 Bpsk. Ataupun nama lainnya adalah binary phase shift keying. Okay. So ini kalau you lihat, ini kaedah menulis dalam sebutan emery. Dan sebenarnya, okay, sebenarnya dia boleh ada 4 Bpsk, 8 Bpsk, 16 Bpsk dan seterusnya sehinggalah 256 Bpsk. Okay. Sama juga dengan FSK. We can have 4 FSK, 8 FSK, 16 FSK until 256. Sama juga dengan ASK. We can have 4 ASK, 8 ASK, 16 until 256. Nampak ada? So these numbers, the M numbers, okay, dia sebenarnya merujuk kepada 2 power of n. 2 kuasa n. N adalah number of bit. Dalam kes ini, Bpsk low level yang paling rendah, dia menggunakan 1 bit. So 2 kuasa 2, 2 power of 1 produce 2. That means bermakna ada 2 kemungkinan input sahaja. Sama ada logik kosong atau logik 1. 1 bit pada satu-satu masa. Okay. Kalau 2 bit, okay, kalau if 2 bit, that means
2 power of 2 equal to 4. Ini bermakna 4 Psk. Bermakna setiap input ada 2 bit. Okay. It can be 00, 01, 10 and 11. So kalau M sama dengan 4 bermakna kita menggunakan 2 bit, bermakna setiap input itu 2 bit. 2 bit. Okay, dia akan proses every 2 bits. So this is 4 Psk. If 8 Psk, kalau 8 Psk bermakna 2 kuasa 3, 8. So M-nya adalah 8. Bermakna kita ada 000, 001 sehinggalah 111. So ada 8 semuanya. 8 symbols. Nampak sehingga 8. Okay. So kenapa ada macam-macam ni kenapa ada macam-macam value sini So kalau you lihat the higher the value of M, the higher would be the modulation levels. Okay. Kalau kita ada level yang besar, maknanya kita boleh hantar banyak simbol dalam satu-satu masa. Apa maksudnya? Bermakna kalau kita hantar banyak simbol dalam satu-satu masa, bermakna kita boleh hantar lebih banyak message dalam satu-satu masa. That means we can achieve, not only we can send more, that means we can send in high data rate. Kalau kita boleh hantar dalam data rate yang besar, kita boleh hantar simbol yang lebih banyak. Tapi ingat lagi banyak simbol, lagi besar dia punya bandwidth requirements. Okay. So nanti kita akan lihat sedikit berkenaan dengan high level. So this is a Bpsk. Okay, sekarang kita lihat level yang paling rendah. Binary phase shift key. Okay. Yang mana setiap perubahan input, setiap input itu akan menghasilkan perubahan output sebanyak 180 darjah. Okay. Perubahan daripada 0 ke 1 ataupun 1 kepada 0, okay, akan menghasilkan perubahan fasa sebanyak 180 darjah. Okay. So maknanya dia ada perubahan daripada 0 degree, 0 degree, 180 degree, and then 0 degree, 180 degree. So ada dua kemungkinan sahaja. 0 degree, 180 degree. 0 degree, 180 degree. So perubahan fasa. Okay. So this is Bpsk. Ini untuk Bpsk. Bukan untuk yang lain. Ini untuk binary phase shift keying ataupun 2 Psk. So what happened? So inilah dia punya block diagram for the generation of Bpsk signal, binary phase shift keying, yang mana ada dua kemungkinan untuk input sahaja, sama ada logic 0 atau logic 0. Okay. So here you see that here is a unipolar, here is bipolar. So input itu ditukar kepada bipolar. Kemudian kita akan modulate dengan analog carrier. Okay, we modulate with analog carrier. So balanced modulator, if you remember, it has a symbol of X, means that it will do the process of multiplication. So kita darabkan dengan sine function. Okay, we multiply with the sine function. So you see that the input has two possibility. Okay, tadi logic 1, logic 0, logic 1, logic 0. Okay. Logic 1, logic 0, logic 1, and also logic 0 dan seterusnya lah. Okay. So logic 1 this level converter will produce positive voltage. Logic 0 will produce negative voltage. Bermakna apabila kita lakukan proses multiplication with analog carrier, what happen is that we're going to produce two possibility, either positive sign or negative sign. Okay, positive sign or negative sign. And then we can use band pass filter, and then we transmit the signal to the medium.
Okay, dalam kes ini kita akan transmit secara analog ke dalam wireless ataupun wireless medium. Okay, kita akan hantar secara wireless. So output yang kita hantar ini sama ada sine wave ataupun positive sign ataupun negative sign. Okay, so band pass filter here to select either sine wave or negative sine wave. Kalau negative sine wave, dia akan jadi macam ni, terbalik lah. Okay, terbalik daripada sine. Negative sign dia terbalik. Okay, and then what? So maknanya setiap sekali dia hantar tu, either positive sign ataupun negative sign, salah satu dia akan hantar. Okay, sebab kita ada band pass filter, we will select either one. Okay, and then what? So sekejap So kalau you lihat di sini kalau you lihat, perhatikan kelas, for input logic 1, we will send, okay, for input logic 1, we will send sine wave, positive sign. For every input logic 0, we will send negative sine wave. Okay, input logic 1 kita hantar sine wave, input logic 0 kita akan hantar negative sine wave ke dalam medium. Okay, and then tadi dalam transmitter, macam mana pula dalam receiver? Okay, this is the receiver system. Okay, so you see that the input has two possibility, either positive sign or negative sign. Nampak input itu boleh jadi salah satu. Okay, and we use a band pass filter to select the desired frequency, and then we put inside the balance modulator. Balance modulator dia akan lakukan proses darab lagi. Okay, we will multiply with sine wave. Okay, sine wave kita multiply dengan sine wave. So this is input di sini sama ada negative ataupun positive sign. Okay, so we multiplied with sine function. So that means we're going to produce upper and lower sideband. If you remember multiplication process, will produce a upper and lower frequency. Nampak So kita boleh gunakan low pass filter to select the low frequency and remove the high frequency. Okay, so from here, put inside the level converter. Level converter menukar daripada nilai voltage, perubahan voltage, okay, perubahan voltage kepada binary output. Level converter tukar kepada digital output 101010. Okay, this is for the receiver system for the Bpsk. Ini pernah ditanya dalam final exam beberapa kali. Okay, we have asked question about this. If you see in the bank questions, okay, in the question banks, kita ada soalan-soalan seperti ini. Okay, and apa yang kita tanya adalah yang ini. Okay, we ask the students to produce the equations for the output. Okay, macam mana bentuk outputnya? Tuliskan dia punya equations. Okay, and if you see from here, tadi ini untuk equation pada apa yang sampai ke dalam receiver. Remember dalam remember in the transmitter, we can transmit either positive sine wave or negative sine wave. Ini dalam transmitter, kita hantar salah satu. Maknanya receiver akan terima salah satu lah. Okay, so if you see from here, the first step here, okay, the first step here is in the balance modulator. Apa yang berlaku dalam balance modulator? We multiplied with sine function. Okay, we multiplied with sine function.
So either, that means we multiply sine and sine. Okay. So kalau kita punya input adalah logic 1 ataupun positive sign, ini adalah input ke dalam receiver. Positive sign, which is actually representing logic 1 kalau kita ingat lagi Okay, saya flashback If you remember, logic 1 will produce sine wave, positive sign. Logic 0 will produce negative sign pada transmitter kita hantar. Okay. So pada receiver maknanya kita ada dua kemungkinan, sine wave positive ataupun negative sign. Okay. So if the input is positive sign, okay, positive sign, we multiplied with sine function in the modulator. So what happened is that we're going to produce sine square omega ct. So sine square omega ct is equal to 1 over 2 1 minus cos 2 omega ct. Ini adalah keluaran daripada balance modulator. Okay. Macam mana dapat ini? Ini adalah trigonometry identity Sin square adalah bersamaan dengan 1/2 1 tolak cos 2 omega ct. Ini adalah berdasarkan trigo identity mathematics. Okay. So keluaran daripada balance modulator adalah yang ini. And then if you remember, kita masukkan ke dalam low pass filter. Low pass filter will select the low frequency signal and remove the high frequency output. Kita remove high frequency. So therefore, high frequency adalah yang ini 2 omega ct. 2 kali omega ct adalah high frequency. Manakala yang ini adalah DC So this will be removed. So what happened is that we're going to produce positive output, positive 1 over 2, positive. That means we're going to produce output logic 1. Nampak Logic 1. And if the input to the receiver is negative sign, which is actually logic 0 from the transmitter, so what happened is that input negative sign multiplied with the local oscillator signal sine wave, so we're going to produce negative sign. Negative sign square, according to trigonometry identity, it is equal to negative 1 over 2 1 minus cos 2 omega ct. So ini adalah keluaran daripada balance modulator. After the balance modulator, we will put inside the low pass filter. Low pass filter will remove the high frequency signal. So that means we're going to remove 1 over 2 cos 2 omega ct. So therefore, we will produce output equal to negative 1 over 2 volt. So negative voltage is represented as logic 0 by the level converter. Okay, remember kita ada level converter yang mana level converter ini dia akan lihat adakah inputnya adakah input yang masuk ini positif ataupun negatif. Okay, kalau positif dia akan menghasilkan 1, kalau negatif dia akan menghasilkan 0. Okay. So kita pernah tanya soalan seperti ini yang mana kita berikan dia punya input, terbitkan persamaan pada output dia. Okay, apakah value-value yang berlaku So ini berdasarkan persamaan inilah sebenarnya. Okay, pernah ditanya. Okay, pernah ditanya. Do you have questions? You can ask. Kalau ada soalan sila tanya. Kalau tak ada soalan saya akan teruskan Saya akan teruskan. If you have question about this, please ask questions. Otherwise, I will proceed. Okay, kalau tak ada, saya teruskan So now we want to see the three things, three important things for the Bpsk. The first one is the truth table, and then here is the phasor diagram,
and another one is the constellation diagram. Ini yang biasa kita lihat dalam digital system. So truth table dia memaparkan input dan juga output. If input is logic 0, output will be 180 degree out of phase. Okay, 180 degree shift. If logic 1, 0 degree output phase. Okay, ini adalah fasa keluaran daripada fasa daripada output keluaran. Okay, so input logic 0 will produce 180 degree output phase. Input logic 1 will produce 0 degree output phase. So daripada sini dia terbitkan phasor diagram. Okay, phasor diagram adalah bentuk gambar rajah seperti ini. Okay, yang mana di sini kalau you lihat ada 4 quadrant di sini. Okay, ada 4 quadrant. The first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. Okay. Dan kalau you lihat di sini kita ada dua kemungkinan saja, sama ada kosong atau logic 1. Okay. So if dan kalau you ingat lagi yang ini 0 ini sebenarnya adalah negative sign, manakala logic 1 ini adalah positive sign. Okay, ini sebabnya ada dinyatakan di sini negative sign, dia adalah logic 0 dan negatif dia ke arah sini. If positive, that means here, logic 1. So dalam kuadran ini, kalau you lihat paksi X, okay, paksi X menunjukkan nilai sin, manakala paksi Y menunjukkan nilai cos. Okay, so if positive sign, that means it is towards that direction, positive. If it is negative sign, it is that direction. Kenapa macam tu? Ini memang gambar rajah kuadran. Okay, yang mana paksi X menunjukkan nilai sin, manakala paksi Y menunjukkan nilai cosine. Okay, dan kalau you lihat dalam kuadran ini, positive sign di sebelah kanan, negative sign di sebelah kiri. Positive cos di sebelah atas, negative cos di sebelah bawah. So kalau positive sign on the right, negative sign on the left. Okay, and if we convert into constellation diagram, constellation ni dia merupakan dalam gambar rajah titik, gambar rajah titik. So kita ada dua simbol saja, logik kosong ataupun logik 1. Okay, logik kosong atau logik 1. So that means, okay, we can redraw again the constellation diagram, redraw again this diagram. So this is quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, quadrant 4. So kalau kita lihat constellation itu, dia berada pada paksi X. Okay, untuk input logik 1 dan juga untuk input logik kosong. Okay, input logik 1 tidak ada perubahan fasa. Input logik kosong menghasilkan perubahan fasa 180 darjah. Itu sebabnya kalau you lihat, perbezaan fasa antara kedua-dua ini adalah sebanyak 180 darjah. Okay, 180 degree phase difference. Okay, nanti kita akan lihat yang lain pula. Ini kalau ada pertanyaan boleh tanya. Dan kalau kita lihat, gambar rajahnya macam mana? So here you see that we have the input here, logic 1, logic 0, logic 1, logic 0, logic 1, logic 0. Okay, so what is the output for Bpsk? Bpsk. Okay, remember input logic 1 will produce sine. Okay, input logic 0 will produce negative sign. So ingat kalau sine waves macam ni,
Kalau negative sign dia terbalik. And then sine wave. And so on. Okay, kalau sine wave seperti biasa, kalau negative sign dia terbalik daripada sine. And perkara yang nak dilihat di sini adalah perubahan fasa 180 darjah di sini. So, you lihat di sini berlakunya perubahan fasa sebanyak 180 darjah. Okey, perubahan fasa daripada 1 ke 0, 0 ke 1. Berlakunya perbezaan fasa sebanyak 180 darjah. Okay. So here is positive sign, negative sign, positive sign, negative sign, and so on. This is the Bpsk modulator ini pada transmitter. Ini yang kita hantar. This waveform is the waveform that we send from the transmitter. Sine, negative sign, sine, negative sign, sine, negative sign, and so on. Okay. And what about the, okay, this is the waveform. Ini kita telah lihat, kita dah lihat tadi macam mana bentuknya untuk Psk. This is a sine wave, and then we have a negative sign, and then sine wave, negative sign, sine wave, negative sign. So berlakunya perubahan fasa 180 darjah. Okay, 180 degree phase shift. Okay, 180 degree phase shift. What about the bandwidth? The bandwidth is equal to 2 times Fm. Okay, 2 kali Nfm. So in this example, dalam example ini diberikan sehingga fifth harmonics. That means the bandwidth is 2 times 5 Fm. 2 times 5 Fm. Ini sama seperti bandwidth untuk Ask. Okay, sama seperti bandwidth untuk Ask. Dan kalau you lihat di sini, probability of bit error for the coherent Psk is given by, nampak ada perbezaan sedikit di sini. Ada perbezaan sedikit yang mana tidak ada there's no 1/2. Berbeza dengan Ask and Fsk, we have 1/2 di sini. Ada separuh di sini, tetapi dalam Psk tidak ada. Okey, dalam Psk dia tidak ada 1/2. Tidak seperti Ask dan juga Fsk. Nampak perbezaan dia. Manakala untuk non-coherent Psk, the equation is 1/2 exponent negative Eb over N0. Again di sini, berbeza di sini, dia tidak ada 1/2. Tidak seperti dalam Ask dan juga Fsk, where there's a 1/2. Kita kena darabkan dengan separuh. So ada perbezaan untuk Psk compare to Ask dan juga Fsk dari segi probability of bit error. Okay. Kalau yang coherent kita perlu gunakan table, non-coherent we can directly use the calculator. Okay. Ini last Okay. So ada soalan boleh tanya. Kemudian berkenaan dengan QAM. Ini akan keluar dalam quiz. Soalan dalam quiz. Objective. Okay. About quadrature amplitude modulation. QAM ini adalah gabungan daripada Ask dan juga Psk. Gabungan. Okay. Dia dalam kategori high level modulations. Okay, dia dalam kategori high level modulation. Bermakna untuk sistem-sistem yang memerlukan high level modulations,
kita biasanya menggunakan QAM. QAM ini banyak digunakan dalam telecommunication system, even dalam kita punya mobile telecommunications, cellular communications banyak menggunakan QAM. QAM ni maknanya, QAM ni one of the good thing about QAM is that we can increase the capacity. Kita boleh hantar banyak message sekaligus menggunakan QAM modulations. Ada banyak advantage dalam QAM ini berbanding dengan yang lain. QAM ini antara favorite type of modulation scheme. This QAM is one of the favorite modulation schemes in the practical system. Banyak digunakan kerana dia boleh mencapai capacity yang besar. We can transmit many signals all together in one. Kita boleh hantar banyak message sekaligus dan kita boleh menjimatkan space dari segi bandwidth. Penggunaan bandwidth itu lebih efisien menggunakan QAM. Kerana bandwidth itu, dengan bandwidth yang terhad, kita boleh menghantar lebih banyak message menggunakan QAM. So we can use the bandwidth more efficiently using the QAM. So macam mana bentuk QAM? Ini saya nak tunjukkan. So perhatikan kelas. Ini akan keluar dalam soalan quiz. So perhatikan baik-baik. So if you see that here, this is a transmitter block diagram using QAM. Yang mana inputnya ada 3 bit. So this is a 8 QAM. Ini adalah 8 QAM. 8 QAM example. Yang mana inputnya adalah 3 bit. Bermakna daripada 000 sehinggalah 111 untuk one symbol. Sekali masuk 3 bit. Sekali masuk input tu 3 bit. So these 3 bits input will be separated into Q, I and C channels. Q for quadrature channel, I for inversion, in phase channel, and this is for C channel. Dipecahkan kepada 3. So I channel, in phase channel will go to the this level converter, manakala Q channel akan pergi ke sini. Dan C channel akan pergi kepada kedua-dua level converter ini. So this level converter will produce output voltage in term of voltage. So kalau you lihat, kita ada 2 input untuk setiap level converter. Bermakna kita ada 4 possibility, sama ada 00, 01, 10 dan 11. Dan level converter ini telah dinyatakan di sini, dia punya output. Ini telah diberikan. Ini diberikan, dalam example ini diberikan. So level converter ini berfungsi dengan cara, sekiranya input I channel ataupun Q channel adalah 0 dan C channel adalah 0, maka outputnya adalah negatif, 0.541. Dan sekiranya input I ataupun Q channel adalah 0 dan C channel adalah 1, maka outputnya adalah negatif 1.307. Sehinggalah input 1 dan 1. Maknanya di sini adalah daripada 00, 01, 1011. Sama juga di sini 00, 01, 1011. So output di sini adalah berbeza dari segi voltage. Berbeza dari segi voltage level. Berbeza dari segi voltage level. So outputnya yang inilah. Output pump ini adalah yang ini. Ada 4 kemungkinan levels. There are 4 possibility of different levels. Nampak So levels ini of course dia adalah DC level. Sama ada negatif 0.541, negatif 1.307,
positif 0.541 volt ataupun positif 1.307. Ini output daripada level converter. Ini adalah output daripada level converter. Kemudian apa? We put inside the product modulator. Product modulator dia akan buat proses darab. Darab dengan apa? Dia akan darabkan dengan reference oscillator. Reference oscillator di sini, sine function masuk ke dalam product modulator yang atas. Sini ada phase shifter, so dia akan jadi cos. Phase shifter 90 degree akan jadi cos. So cos akan masuk ke dalam product modulator yang di bawah. So maknanya di sini, output di sini adalah dalam sebutan, dalam sebutan saya sebut sini X, X sin omega Ct, manakala output daripada modulator yang bawah ini adalah X cos omega Ct. X ini apa? Apakah nilai X? Nilai X adalah nilai daripada output tadi. Okay. So ni mungkin saya letak Y lah senang supaya ni supaya tak confuse, saya letak Y lah. Okay, Y. So X plus Y lah. So maknanya di sini ada sama, dia tambah atas dan bawah. Bermakna keluaran di sini adalah dalam sebutan hasil tambah kedua-dua atas dan bawah. Maknanya keluaran di sini adalah dalam sebutan X sin omega Ct plus, sebab kita tambah Y cos omega Ct. Nampak And then we use a band pass filter and then we transmit the 8 quark. Nampak Kita hantar 8 quark. So kita nak lihat dia punya transmitter je, kita tak nak lihat receiver, nanti pening kepala. Kita nak lihat what happened. Nampak So that means we have this X sin omega Ct plus Y cos omega Ct. So we have a band pass filter. So band pass filter we can select either one. Kita boleh select salah satu. Okay. So now what happened? Ni okay. Ini saya nak tunjuklah. Ini dia Ini penting lah Ini penting untuk you punya quiz. Ni saya telah terbitkan di sini untuk empat input saja saya tunjukkan daripada 000 input So perhatikan kelas, table yang atas ini telah diberikan iaitu untuk level converter. Kemudian kita punya input adalah dalam sebutan Q, I dan C. Maknanya daripada 000 sehinggalah 111. Okey. Perhatikan untuk I channel, I product modulator, keluarannya kalau input kita adalah 000. Perhatikan kelas, our input now is 0, 0, 0. So 0 for I channel, 0 for Q channel and also for C channel. Okay, so what happened? Keluaran daripada I product modulator would be negative sebab kalau 0, 0 remember class, 0 and 0 akan menghasilkan yang ini kita akan pilih yang ini. Output daripada product modulator ini adalah negatif 0.541. Ni sini jadi 0.541 negatif. Okey, sama juga di sini negatif 0.541. Okey. Kemudian darabkan dengan cos ataupun darabkan dengan sin. Untuk I channel kita darabkan dengan sin, untuk Q channel we multiply with cosine. Okay. So what happened is that I channel we produce negative 0.541 sin omega Ct. Manakala keluaran untuk Q channel, okay, it is equal to 0.541
541 cos omega CT ataupun negatif 0.541 cos omega CT. Dan masuk ke dalam sama, linear sama, ini tambah kita perlu tambahkan kedua-dua atas dan bawah. So what happen is that the output would be negative 0.541 cos omega CT minus 0.541 sin omega CT. Nah, nampak Ini kalau kita lihat, dia punya magnitude adalah kuasa 2 Kuasa 2 magnitude untuk sin and cos. So quadratic for negative 0.541 square plus 0.541 square and then square root. So ini akan menghasilkan magnitude 0.765 volt. Okay. So kenapa kita nak cari magnitude ini okay. So output daripada linear sama ini kita nak tukarkan dalam sebutan yang lebih ringkas. Okay. So what happen is that we need to find the magnitude by quadratic summations. Kemudian kita nak cari sudutnya. Apakah sudutnya? Okay. So sudutnya adalah arctangent. Okay, arctangent magnitude for the sine divide with magnitude for the cosine. So we get 45 degree. Okay, 45 degree. So 45 degree dalam kes ini dia terletak di mana sebenarnya? So ini sebenarnya dia terletak pada kuadran yang ketiga. Itu sebabnya dia tolakkan dengan 180 darjah. So dia terletak pada minus 135 degree. So kalau kita buat sebutan akhirnya adalah it will produce 0.765 sin omega CT minus 135. Kenapa boleh jadi seperti ini? So perhatikan kelas, saya nak tunjukkan gambar raja yang ini. Kuadran-kuadran ini So first quadrant, second quadrant, third quadrant and also the fourth quadrant. Tadi 00 dia adalah negative sin dan juga negative cos. Okay, negative sin dan negative cos bermakna dia berada pada kuadran yang ketiga. Okay, berada pada kuadran yang ketiga. So sebenarnya 45 darjah itu sebenarnya merujuk kepada yang ini. Okay. Kenapa kita tolakkan dengan 180? Kerana kita nak buat dalam sebutan yang betul. Sebab cara kita menulis sebutan dia sebenarnya arah pusingan jam starting daripada 45 starting daripada 0 sehinggalah 360. Itu sebabnya kita tolakkan dengan 180 supaya kita boleh buat dalam sebutan yang ini sin tolakkan dengan 135 darjah. Okay, sin starting from here, sin minus 135 is actually located over here. Okay, dan ini juga telah dinyatakan di sini amplitude-nya adalah 0.765 dan fasanya adalah negatif 135 darjah. Nampak So if you do the constellation diagram, dia berada di sini for the gambar raja C ni 000 berada di sini. Ini baru 000. Okay. Now I want to show you for the second 001. Number 2 nombor 2. So bermakna kalau 0 and 1 bermakna level converter ini dia akan menghasilkan output sebanyak negatif 1.307. Okay, untuk 0 and 1. So output daripada I channel negative 1.307 sin omega CT, this one. Output daripada Q channel would be negative 1.307 cos omega CT, this one. And then put inside the adder, kita akan tambah kedua-duanya.
Okay, so negative 1.307 cos omega ct minus 1.307 sin omega ct. Dan kalau you lihat ini adalah negative sign and negative sign. Negative sign and negative sign dia berada pada kuadran yang ketiga, tetapi berbeza amplitude. Okay, amplitude-nya adalah 1 point, apakah dia punya amplitude? Kita lihat di sini amplitude-nya dikira dalam sebutan square root of 1.307 square plus 1.307 square, so we get 1.848 volt. Dari segi sudut macam mana? Sudutnya adalah arctangent. Arctangent ni adalah tangent minus 1. Okay. Sine magnitude divide with cosine magnitude. So we get 45 degree. 45 degree ini bukan dalam first quadrant, dia berada pada third quadrant. Itu sebabnya kita kena tolakkan dengan 180 darjah. So sudutnya sebenarnya adalah negatif 135 daripada paksi X. So apabila kita menulis output daripada linear sama, kita boleh simplify. Ini sama kelas, kita simplifykan kepada 1.848 sin omega ct minus 135. Itu sebabnya kalau you lihat dalam truth table ada 1.848 dan dia punya fasa adalah 135. Kalau kita lihat dari segi phasor diagram, dia berada di sini. 001. Okay. Manakala untuk constellation diagram, nilai simbolnya berada di sini. Okay. Kalau kita lihat yang ketiga, contoh yang ketiga. Okay. Untuk input 101. 101 kalau you lihat, 101 akan produce daripada level converter. Level converter akan jadi 101 untuk Q channel 0 and 0, dia akan ambil negatif. Untuk I channel 1 and 0, kita akan ambil positif yang ini. Okay. So keluaran daripada I channel darabkan dengan darabkan dengan sin, kita akan dapat positif 0.541 sine wave. Keluaran daripada Q channel, negative 0.541 cosine, so we get negative. Output daripada Q channel. Masuk ke dalam adder, linear sama, kita akan tambahkan. So kalau kita lihat di sini, negative 0.541 sin omega ct minus 0.541 cosine omega ct. Apakah magnitude-nya? Magnitude-nya adalah quadratic summation. Kita akan dapat 0.765. So kalau kita simplify, kita boleh dapat dia punya sudut theta dengan arctangent, magnitude of the sine divide with magnitude of the cosine. So we get negative 45 degrees. Negative 45 degrees ini di mana? Kalau merujuk kepada quadrant, dia sebenarnya merujuk kepada fourth quadrant. Kerana dia adalah positive sign dan negative cos. Okay. Kalau you lihat di sini, positive sign dan negative cos, dia berada di sini dalam quadrant yang keempat. Okay. So dalam kes ini dia adalah 765. It is over here actually. Okay, so that's why dia kekalkan negative 45 di sini. So cara kita menulis adalah 0.765 sin omega ct minus 45 degree. Kita tak tolak dengan 180 kerana kita boleh terus directly tulis dalam sebutan minus 45 because it is minus 45 from 0 degree. Yang ini sorry. Yang ini. So dia berada pada sini. So kalau you lihat dia sebenarnya kalau dalam constellation diagram, dia berada pada kuadran yang keempat ini yang di sini. Manakala untuk truth table 0.765 dengan fasa negatif
45 degree. Okay. And if you look the last, kita tengok yang last kali. If the input is 0, 1, 1, yang keempat ni, input adalah 0, 1, 1. So input 0, 1, 1 bermakna kita akan lihat dalam ini bermakna 0 dan 1 dan juga 1 dan 1. 0 dan 1 adalah yang ini negatif. 1 dan 1 adalah positif yang ini. Okay. Output daripada I channel positif 1.307 sin. Output daripada Q channel negatif 1.307 cosine. So we put inside the linear summer. Kita akan tambahkan kedua-duanya. Dan dari segi magnitude ni kita boleh dapat 1.848. Dari segi sudut kita boleh gunakan arctangent, we get negative 45. So when we rewrite the equations, ini kita tukar kepada sebutan sin, kita akan dapat 1.848 sin omega CT minus 45. Kenapa tak tolakkan dengan 180? Kerana dia berada pada fourth quadrant. We can directly use minus 45. And if you see from here, it is located at the fourth quadrant, which is over here. Okay, 011. Okay, 011 di sini untuk constellation diagram. Manakala untuk truth table di atas, okay, untuk truth table di atas, ia merujuk kepada 011. Okay, so we see from here ke sini dan juga ini. Okay, so kalau you lihat dia berada pada constellation yang ini lah. Okay, so inilah dia gambar raja 8 quam. Okay, dalam quiz akan ditanya tentang yang inilah. Okay, akan ditanya tentang perkara ini. Okay, kemudian yang last kali 16 quam. 16 quam ni sama jugalah, tapi dia ada dua level converter untuk I dengan juga Q. Yang mana nanti you lihat dia punya gambar raja adalah 16 quam. Ini tak ditanya dalam quiz lah. Ini just untuk tunjukkan macam mana 16 quam. 16 quam bermakna dia ada taburan 16 simbol itu ada bertaburan dalam setiap kuadran. So kalau you lihat setiap kuadran ada dua simbol. Sorry, ada 4 simbol. Ada 4 simbol. Manakala yang tadi tu kalau 8 PSK kita ada 2 simbol untuk setiap kuadran. Okay, so that's all for today lah. So sorry for the late, kita lambat sikit. So okay, so we can kita boleh ambil attendance. Okay, pukul 2 lah sekarang. So you can open your QR code and you can take attendance. After that, you boleh go out and go to the next class. So see you again next week. Thank you, Doktor. Okay, welcome. Sekejap Doktor, saya punya lag jap. Thank you, Doktor. Okay, welcome. Thank you, Doktor. Okay, Thank you, welcome. Doktor. Thank you, Doktor. Okay, welcome. Doktor. Terima kasih Doktor. Okay, sama. Doktor, saya ada soalan. Okay. Term slow pass filter tu sama ke dengan term baseband filter? Term yang digunakan, baseband filter. Ya. Boleh jadi sama. Baseband merujuk kepada low frequency signal. LPF tu low pass filter. Biasanya kita gunakan LPF lah. LPF, HPF. Kalau HPF adalah high pass filter.
Kalau baseband filter dia lebih broad sikit lah, yang maknanya frekuensi kita nak ambil frekuensi yang rendah lah kalau baseband filter. That means we want to select the low frequency. Dan ada possibility dia adalah low pass filter. Okay. Jadi maksudnya LPF tu under baseband filter lah. Ya. Okay, thank you Dr. Okay, sama. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam. Saya punya SMAP dia reject lah Doktor, maintenance tu. Nama apa? Mio Azli Nazrin. Mio, okay. Okay, terima kasih Doktor. Okay, Assalamualaikum. sama. Salam. Siapa lagi? Saya Doktor. Siapa nama? Muhammad Badrul Amin. Muhammad Badrul Amin. Okay. Doktor. Terima kasih Doktor. Okay, sama. Siapa lagi? Nur Firdaus kan? Tadi ada Nur Firdaus. Nur Firdaus. Okay, Nur Firdaus dah. Okay. 3, 2, 1. Sudah semua? So that's all for today. Sharing.